Mother, no, no, mother, yazi ntoni? Because kaloku ndithathe mna ndisuka ecaweni, andikafiki nasendlini, so undibizele into ezibhanxikileyo. Ndiyayazi mos wena. Funa ukuthi welcome mani, kusedansoli apha, mother. Ndiyayazi mos le nto yakho yoburasta. Sendisho kaloku, feel at home kaloku. Jonga mother, into endizawuyenza ngoku, ndizawubamba inantsika, into zosela, sisele khe sincokole. Rasta, uyayiqonda uba ndisaya kude? No, don't worry. Uyayiqonda uba ndisaya kude? Ndicela ungawenzi imadi, ndiyakucela, please. Ndizakukhapha, sithando sam, don't Because ele kudibana worry. nam endleleni, wena undenza le nto, uyandimisa, uyandimisa. You Ngoku know, ngathi ndiyipatha ngoku. Jonga, sondela ngapha, mntanisekhaya, siyawa eso situlo apho, uphantile ke, wawa ke apho. Uphanqa Wawa, abantu, utheni undenza ushwashu wena? Njani ngoku? Siyawa eso situlo, uphantshile, elaa nxeba lilapha emva seso situlo. Ufuna ndizohlala nawe kweli qonga? Ndiyana bayibhedi kanye ntoni liqonga? Hayi, African. Uthatha njani idani wena? Akhaze buzwesi mani, sisi wam, ndiyakucela mani, ndifuna nje Hayi, sincokole. mkhangeli, Amaqithiqithi. niyaphambana nina shem. Uburasta buyaniphambanisa, ndifuna uxoka. Yazi, Jonga, khangela, mother. uzonika ikomityi engenamqheba. Inolavu le komityi nje, mata, ndibonisa uthando apha. Ubonisa uthando kubani? Ubonisa uthando kubani wena? Sentsho kaloku Jonga wena, ujonge mna, kodwa ubonisa as uthando. a woman kaloku, ndiyimani wena mother, you know kuyo yonke loo nto leyo, mother, yazi. Yhu, ndityona zizinto apha mani, sis. Oh mother, hayi, xolo mani, mother, you know, mother, for mna ndikuxelele inyani ke, nyani, ndimane ndikubona apha esitratweni. Ndam ndiyakubona. Ewe, nawe uyandibona apha esitratweni, nam mane ndikujonga apha esitratweni wena, mother. Simane sijongana and then Ya, ufuna mos ndimane ndikubulisa. Uyanibulisa, rasta, ufuna uthini? Yeah. Xa uya epoyintini, ufuna uthini? Kaloku ufuna uthetha kanye like kanye mna kum. Mother, you know, whenever, you know, ndibona wena, Usuke kuthini? intliziyo yam, uyayibona i-jumping castle le ixhumaxhuma abantwana. Ingena phi ijampu likhasile kule nto undibizela yona? Ndizama ukuthi kaloku, mother, yenza loo nto intliziyo Yebethuna. yam Ye xa rasta, ndibona ndicela wena. ukhabele esibhaleni, ufuna ntoni kum? Yintoni eyona nto undibizela yona Andidlali apha? ibhola, mother, andidlali. Kodwa ndizama ukuthi, mother, Ye, ngumhlola lo bethuni, hayi, andibonakali shem. yazi Rasta. sisibuzwe, ndiyaphosisa xa ndisithi umhle? Ndimhle, rasta, ndiyazazi, ndifuza umama ngoku. Nditsho loo nto kaloku. Rasta, utheni? Uya ufuna undiplita? Hayi, ndifuna undixelele, ufuna undiplita because uyimpambano mos lena ngoku, rasta. Into eniyisebenzisayo ndicela ningayisebenzisi xa kho ilanga, siyavana? Because ngoku uthatha umntu wabantu esukela enkonzweni, uzomfaka kule hoki yakho. Uzondixelela amabala manje uba intliziyo yakho yathini. Mother. Uthi itheni idede entweni? Intliziyo yam yenza i-jumping castle ngawe, cause whenever ndizifila abrigade. Heyi bethuna, bayaphambana nomkhangeli. Like mother, yazi ikhona enye ikumkani ekhe yafumana iqobokazana wena, mother, kushushu, yathatha yalisa endlini beqala udibana. Kubani lo? Urantsika urasibhecuke. Wathini? Ubhecuke ngoku utshatile, banabantwana. So ke ngoku Ngokuba ucinga uba- babedibane esitratweni, bangena endlini, bahlale ekhukhweni. So ke ngoku wena ucinga fana uba into eyenzeka kubhecuke izawuphinde yenzeke kuwe? Hayi, khanditsho. Ngam kutheni niyaphambana, mkhangeli? Niyaphambana, kwenzeka Hey ntoni? mata, yazi Hey, ndiyabonakala, ndifuna uxoka mna uyazimixa, ngoku. uyazimixa. Jonga ke, khangela apha bhuti, uba uzokhabela ezimpondweni ndizawubhidakala nguwe ngoku and ndizawudikwa. Ndicela uthethe, undibizela ntoni? Liyatshisa ilanga apha. Okay mata ke, yazi apha bendifuna uthini apha kulaa nto ibengunyaka omtsha, ma, bendifuna ukuthi apha kuwe, merry new year, mata. Ayinomkhangeli. Kaloku kulaa nto ungumata endithanda Loo nto leyo ukubona. ithi ke ngoku xa usithi ifuna ukuthi merry new year, ndithatha uzondifaka kule hoki, utheni uba ungatshonga phaa esithathweni? Ndifuna Ndigqithe. kaloku- Ndikuphela nto ofuna undipha yona, uyaxoka, uyandifuna wena. Ewe kona, ukufuna wena, mata, ndiyakufuna. Uyandifuna wena. Kodwa bendingakubizelanga loo nto. Jonga ke, ndikufundise ke, xana undifuna uzuye endlini nam, uthethe nam kakuhle, nethi obubhanxa. Okokuqala mna ndifuna ukuthi kwii-fans, guys, merry new year. Ya, Unyaka omtsha. Man. Besiphethe kakuhle, sizityile isaladi nemibengo, yonke into. Sifuna ukuthi ngoku merry new year from eSouls. Sila nam andifuna uphosisa, ndiye ndoja, ndizawuxolisa emarasteni, ndiye ndoja. Ubuyeni ekhomkhom, unxibe Ndoja, namacici. ndoja. Lost umkhangeli. Kodwa ke ndithunyiwe, kuthiwa mandithi merry new year Merry kuzo New Year, zonke guys. ii-supporters zesoli, utshile uphanjile namarastonka sembhezo. Nam Kukakrafta on you. Etrongweni ndithunyiwe phana ngonosithathu, bathi mandithi hoshi kubantu abadala, ndithi hoshi kumlisela nomthinjana, ndithi hoshi kuni ngoko, mandithi kulo nyaka Sila, sila. ayaqina amathambo, simatshela ngolayini. Thank you from ii-souls, guyzini, we out. Yeah. Yonke indawo ekasi.